Sorepa People's Revolutionary Army PRA Laishram Lemba allies Chamba Chahi kunna Masagi Anaba AMANA MARAM OIDUNA LEIKHIDABADA Party ki MAIKEIDAGI AWABA PHONGDORAKLI MCEI Secretary Publicity and Organization Socialist Revolutionary Party Sorepa Kanglei Pakna Kudek Piduna Thadorakpa Chirol Amada Chambana Hinglingai Matamda Laibak Asigi Ning Tamba Ngamkai Ngakna Bagi Lanfamda Chawna Saruk Yaramki Mahakna Sorepa gi PRA gi Lanmi Ama Oina Lupki Chatna Kanglon Ngakna Atumba Thabakaya Toromki Mahakna Leikidabada Sorepa Amadi Sorepa gi Lanmi Sanglup PRA gi Mangzaba Amadi Atauba Awat Pama Oiduna Lehauragani Mahakna Leikidabada Sorepana Awang Batakta Ikai Kumnabu Utpagaloinana Imung Manungi Awabada Sorepa na Saruk Yarakli